Hey chicos, ¿qué tal? Bien, en este tutorial que vamos a ver voy a explicar una de las maneras en las cuales podemos hacer una hoguera. Bien, este tutorial es un poco largo, así que seguramente lo voy a dividir en varias partes. Bien, lo primero que vamos a ver son las texturas. Bien, aquí tenemos las texturas. Bien, por ejemplo, aquí tenemos esta, que sería de la ceniza, otro del corazón de un tronco, textura de quemado, de madera y este de corteza de árbol. Bien, vale, una vez visto esto, vamos a empezar. Bien, eliminamos el cubo y añadimos un cilindro. Vamos a hacer primero una madera, un tronco de árbol. Bien, lo ponemos los vértices en 32, le bajamos el radio a 0.26, el depth lo dejamos en dot y las tapas le ponemos nothing. Vale, una vez que hemos hecho eso, damos a smooth y rotamos en X 90 grados. Vale, lo tenemos ahí. Bien, metemos en modo edición y seleccionamos tanto el vértice de arriba como el de abajo. Bien, ahí lo veis. Bien, le damos a seleccionamos 4 vértices de cada lado de los vértices iniciales. Vale, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Le damos a control F y le decimos grid fill. Esto ya nos rellena el hueco. Bien, vamos a hacer lo mismo con la otra parte. Seleccionamos el de arriba, el de abajo y seleccionamos 4 vértices. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Control F y grid fill. Bien, pues ya tenemos el tronco más o menos hecho. Le damos a control R y empezamos a hacer unos loops. Le damos con la ruleta de ratón y hacemos unos cuantos cortes, más o menos esos. Ahí se queda. Bien, vale, a continuación lo que vamos a hacer, le damos a la A, seleccionamos el loop con Shift más Alt, seleccionamos este loop, seleccionamos el loop contrario también, vamos a hacer, vale, y con control 7 nos ponemos una vista inferior. Le damos a control, seleccionamos esos vértices, le doy a control y vale, más o menos estos son los vértices seleccionados. Bien, le damos a shading y aquí le damos a maxim para hacer estos cortes para luego hacer el desplegado de malla. Bien, una vez que hemos hecho eso, nos vamos a Skull Mode y en Skull Mode vamos a modelar el tronco. Vale, vamos así, de esta manera, vale. Bien, le damos a la F para hacer la selección un poco más grande y movemos un poco todo eso para darle la forma al tronco. Bien. Lo ponemos aquí, le damos a la F para hacer la selección un poco más pequeña, ponemos a 1 y con control podemos ir modelando un poco para darle un poco más de relieve al tronco. Vamos a ver por ahí, toda esta parte más o menos, para que el tronco no esté recto, sino que tenga sus propios relieve. Vamos a ver por ahí, toda esta parte, más o menos. Y ahora también vamos a modelar un poco todo esto. Ya vosotros como queráis podéis hacerlo, simplemente haciéndolo de esta manera se puede hacer muy fácilmente y que tampoco esté, para quitarle un poco la redondez, para que no sea el tronco pues circular perfecto, sino más o menos que tenga muescas y todo eso.
Bien, y podemos también, como grande, darle más o menos. Y tampoco ahí. Más o menos. Vale, de esta manera pues ya tenemos el tronco hecho. Bien, nos vamos a Mode, abrimos una ventana y vamos a hacer desplegado de malla. Bien, para hacer desplegado de malla lo que vamos a hacer va a ser lo siguiente. Vamos a seleccionar con, le damos a la A para deseleccionar todo, le damos a la Z y vamos a seleccionar con B, seleccionamos la B, seleccionamos todos estos vértices y también este loop con Shift más Alt, seleccionamos todo este loop también, excepto esta parte de aquí, que esa le vamos a dar otra textura, más o menos ahí. Vale. Bien, y una vez que ya hemos seleccionado todo esto, vamos aquí al Vertex Group, añadimos, le decimos corteza, por ejemplo, y asignamos con Weight en 1, asignamos. Bien, y ahora le damos a Control I y nos seleccionará la parte contraria. Le damos otra vez Shift más Alt y seleccionamos esta parte, ahí, más o menos, y añadimos un nuevo grupo, le decimos corazón y asignamos también. Vale, pues ya tenemos todo esto hecho. Bien, ahora lo que vamos a hacer va a ser el unwrap. Hacemos el unwrap solamente lo que sería el corazón, nos vamos a imagen, abrimos imagen y nos vamos a la imagen del corazón del tronco, más o menos ahí. Bien, ponemos esto en textura, le damos a la N, ponemos aquí saddles. Bien, y ya vemos aquí cómo está el corazón, ¿vale? Escalamos, vamos a hacer otra vez el unwrap, escalamos más o menos ahí, escalamos en X, con G podemos moverlo, escalamos en Y, más o menos ajustando el despliegue de malla a lo que sería el corazón. Vale, entonces esto pues podemos ponerlo aquí, habilitando esa edición en proporción, por ahí. Bien, ya. Esto por aquí, más o menos, que no se vaya saliendo. Y ya si queremos, pues una vez que ya está casi puesta la malla en su sitio, quitamos esto, y vamos a ir vértice por vértice, moviendo un poco cada uno de los vértices para dejarlo en su sitio. Vale, más o menos ahí. Vale, no hay que moverlo mucho. Eso está. Bien, yo creo que están ya todos o casi todos. Vale, pues vemos ahí, como ya tenemos el dibujo de nuestro tronco. Vemos ahí el del corazón.
Vale, pues esto pues ya lo podemos vale, esto ya lo podemos, si queremos podemos añadir material, lo asignamos, vamos a una nueva textura y más un movie y le ponemos aquí la textura V, como siempre, V más. Vale, pues ya tenemos la textura del corazón del tronco hecha. Bien, vamos a por la de la corteza. Le damos a la A con el ratón ahí y seleccionamos la corteza, le damos a Select. Vale, una vez que le damos a Select, le damos a un Wrap, V y nos vamos a imagen, Open Imagen y vamos a seleccionar esta textura de la corteza. Bien, vemos ahí como ya tenemos ya la corteza ahí puesta. Bien, ahora lo que vamos a hacer, bien, vamos a la A, seleccionamos con L esta malla que sería la de la punta, la dejamos ahí afuera de momento, vamos a la L aquí, con G, vamos a ver, darle más o menos, situarla. Bien, yo creo que más o menos ahí más o menos queda bien. Vale, y esta de aquí le damos a la L, nos llevamos a una zona por ahí y con ese escalamos un poco, si queremos también podemos rotar, pero que no coincida con la otra malla. ¿Vale? ¿Por qué? Porque ahora vamos a pintarla. Vamos a pintar la textura. Bien, una vez que lo tenemos ahí, la malla, nos vamos a Texture Paint. ¿Vale? Aquí en Texture Paint lo que vamos a hacer va a ser pintar el tronco, parte del tronco, como si estuviera quemado. Vamos a utilizar una textura de un árbol quemado. ¿Vale? Entonces, lo que vamos a hacer va a ser añadir, vamos a añadir este material, vamos a añadir material, textura. Como no tenemos ninguna textura aquí, vamos aquí, como solamente tenemos la textura del corazón, entonces vamos a añadir una textura, y sería la textura de la madera 2. ¿Vale? Desactivamos esta y aquí ya si nos aparece la textura, no, me he equivocado, es la textura con la que quiero yo pintar. ¿Vale? Entonces la textura con la que yo quiero pintar es esta. Vale, la tenemos aquí y aquí en textura seleccionamos esta que es para la parte quemada. Vale, vemos ahí cómo actúa, damos Stretch a 1 y así podemos ir pintando. Bien, si lo queremos más oscuro, vemos ahí la diferencia al pintar. Bien, vemos aquí como también se pinta. Bien, lo que vamos a hacer para pintar todo esto, más o menos el tamaño, bajamos más o menos por ahí, esta parte, aquí un poco más. Pintar todo. Bien, si el tamaño es muy grande o muy pequeño, pues aquí en SICE pues podéis variar el tamaño de la textura al pintarlo. Pintamos también esta zona. Bien, más o menos. Vale, voy a pintar un poco más por aquí. Bien, aquí vamos a poner esto un poco más. Vale, aquí lo que vamos a hacer va a ser en las partes oscuras, como eso no va a estar quemado, vamos a quemar solamente esta parte. Vemos ahí la diferencia, que esta textura es mucho más grande que esta de aquí. ¿Por qué? Porque al acercar la textura también se hace más pequeña. Vale, entonces como dije antes, podemos bajar
Y vemos ahora como ya la textura es más grande que... Vamos, ahí. Vale, bajamos ahí, más o menos en las zonas oscuras. Vamos ahí un poco, lo bordeamos un poco por todos los... Vale, para que tenga un mejor aspecto. Con F lo hacemos más pequeño si queremos. Ahí ya parece que tienen, ya está bastante mejor. Vale, aquí también. Bien, yo creo que así está bastante bien. Darle por abajo un poco más. Vale, vamos a dejar así, ya está. Vale, ya tenemos la textura. Por aquí un poco más. Esto, como yo estoy haciendo un poco rápido, ya vosotros podéis hacerlo mejor. Bien, vale, lo dejo así. Vale, una vez que ya tenemos esto, vamos a salvar la textura. Vamos, Save as Image y ponemos aquí corteza y lo dejamos en la carpeta donde tenemos las texturas. Bien, ya tenemos ahí. Vale, pues ya tenemos esta hecha. Bien, vamos aquí, añadimos la textura de lo que sería el tronco, y más un movie, vamos a open y hemos dicho que era corteza. Abrir imagen y vemos ahí como la tenemos. Vamos aquí, V y V. Vale, pues ya ahora, ya si tenemos la cámara, si hacemos un render, ahí falla. Bueno, sí, porque tenemos que aplicar. Vale, esto nos vamos ya a Object Mode, ya no hace falta. Vamos aquí. Bien, en modo edición seleccionamos el material de la corteza y asignamos. Y ahora ya así, vemos ahí, aunque tiene demasiado especular, bajamos un poco, bien, más o menos, aunque falta darle la luz y todo eso. Más o menos por ahí. Vale, vemos cómo tenemos el corazón, el tronco, la parte quemada. Bien, vale, una vez que tenemos esto, que ya he terminado con este tronco, lo que vamos a hacer son los demás troncos o demás maderas para hacer la hoguera. Yo cuando termine ya os diré lo siguiente que hay que hacer. Bueno, sí, hay que ponerle también, si queréis, una textura de specular o una textura de normal map para darle un poco de relieve, ya como vosotros queráis. Ya os pongo yo aquí un link en donde os explica cómo hacerlo. Bueno, pues ya estamos aquí y si observáis ya he puesto ya varios troncos, maderas, he puesto también un suelo. Bien, lo que vamos a hacer ahora va a ser la ceniza. Bien, con Shift A añadimos un plano, lo ponemos más grande, más o menos por ahí, y el centro pues lo ponemos más o menos donde sería el centro del fuego. Bien, entonces ahora lo que debemos de hacer, metemos en modo edición,
damos a W y subdividimos. Dividimos unas cuantas veces, más o menos así. Vale, ahora con C vamos a ir, le damos a la A primero, le damos a la C y vamos a ir marcando más o menos, dándole una forma de lo que sería la ceniza. Vamos a darle una forma, hacer más grande, más o menos, dándole un poco más grande de lo normal. Toda esta parte. Así, más o menos. Y también podemos hacerlo con el botón central. Podemos quitar también algunas vértices, más o menos. Vamos ahí. Bien, vale, lo dejamos así. Vale, entonces ahora una vez le damos botón derecho para quitar la selección y suprimimos los vértices. Más o menos así sería nuestra ceniza. Bien, nos ponemos en modo objeto y vamos a bajar por debajo del suelo la ceniza. Bien, ahí vemos, la línea roja sería el suelo y lo bajamos más o menos a esa altura. Bien, con control 7 nos ponemos en la vista inferior, ponemos esto en sólido y ahí vemos mejor lo que sería la ceniza. Vale, nos vamos a School Mode y en School Mode seleccionamos por ejemplo esta herramienta y lo que vamos a hacer es esculpir la ceniza. Bien, vemos aquí que la ceniza ha atravesado el plano. Vale, pues lo que vamos a hacer va a ser darle una forma a la ceniza por todo el borde y luego el interior, sin salirnos. Bien, pues voy a darle a cámara rápida y cuando termine pues ya os diré lo siguiente que hay que hacer. Vale, pues más o menos ya lo tenemos. Bien, ponemos seleccionamos en modo objeto la ceniza y le damos a Smooth. Vale, ahora vamos otra vez a modo Sculpt y lo que vamos a ver es también a esculpir la ceniza. Vamos a darle unas formas para que tenga un mayor volumen. Ahí. Vale, pues todo esto más o menos. Bien. Bien, lo vamos dejando más así, con un poco de altura, que no esté tan homogéneo. Vale, ahí lo dejamos. Vale, una vez que hemos terminado, vamos a modo objeto, vamos a una vista superior, abrimos una ventana, le damos a V más Editor, cerramos esto, metemos en modo edición, le damos a la A para seleccionar todos los vértices, le damos a la U, le decimos Project from View y nos vamos a imagen, Open Imagen y abrimos la imagen de la ceniza. Bien, ahí la tenemos y vamos a escalarla. Bueno, antes de nada vamos a darle otra vez Project from View y vamos a escalarla por ahí. Vamos en textura y vemos cómo queda, más o menos así. Ya si queremos podemos darle hasta más más tamaño, si queremos,
Vamos a escalarlo un poco más para que la ceniza sea más pequeña. Vemos ahí el corte, así que el corte lo podemos poner en una parte donde no se vea. Más o menos. Bien. Ahí lo dejamos. Bien, parece que está bastante bien. Bien. Bueno, una vez que hemos terminado con esto, vamos a hacer un material. Le quitamos toda la intensidad del specular, vamos a darle textura y abrimos la imagen de la ceniza. Ponemos V y V más. Vale, pues ya está, más o menos. Vamos a poner en una cámara. Controlar el 0 para dejar la cámara ahí. Hacemos un render y vemos cómo queda. Bien, queda bien, vale. Bueno, lo que vamos a hacer ahora va a ser las brasas. Bien, las brasas que estén en la parte central de la ceniza. Vale, entonces vamos a hacer una cosa. Seleccionamos la ceniza y nos vamos a Wake Paint. Vale, aquí en Wake Paint con peso de 1 y ya si queremos podemos darle más esta misma, sí, más o menos. Vale, pues con esta pues vamos a pintar un poco todo esto y vamos a pintar solamente la parte donde no toque los troncos. Así vamos a pintarlo todo. Lo quitamos así de rojo mismo. Vale, lo dejamos ahí. Bien, pues esto nos hará un grupo de vértices, que sería este de aquí. Vale, este le vamos a poner brasas. Es el grupo de vértices donde van a ir las brasas. Bien, salimos a modo objeto. Vale, y vamos a añadir, por ejemplo, un cubo. Tenemos un cubo, hacemos más pequeño, subimos, lo dejamos por ahí un poco apartado, ponemos en sólido. Y a este le vamos a añadir un Subdivision Surface y un modificador Displace. Lo ponemos aquí en 2 y aquí le damos a New. Vale, quedará más o menos así. Ya si queréis podéis tocar un poco como queréis que sean las brasas. Vale, si queréis podéis modificarla poniendo vosotros vuestro propio modelo. Bien, vamos a dar un Smooth y a este vamos a darle un material. Aquí. Bien, el material que vamos a poner va a ser primero una imagen que sería la de la corteza que pintamos quemada, ¿vale? Cuando hicimos el texture paint. Bien, esta vamos a poner la imagen, aquí vamos a poner el cubo y vale, lo vamos a hacer sin desplegar de malla. Bien, y vamos a hacer otra que va a ser el clouds. Ponemos clouds, ponemos aquí en Blender original vamos a poner Voronoi, bueno, más que cloud vamos a poner aquí Musgrave, y vamos a poner aquí en Blender original Voronoi F2 F1 y este vamos a dejarlo así, multifractal. Vale, vamos a dejarlo así, vale, como estaba y ya está. Lo que sí vamos a hacer va a ser vamos a subirle el tamaño, lo ponemos en bot y lo dejamos ahí, va, y vamos a darle unos colores,
¿vale? Entonces vamos a poner aquí el color blanco como está. Vamos a añadir un nuevo color. Esto lo vamos a poner 0,9. Vamos a darle un color amarillo. Ahí, más o menos. Vamos por ahí. Y vamos a poner otro color. Ponemos este también en 0,9. Y vamos a ponerlo anaranjado. Y vamos a poner otro más de color rojo. Ahí. Un poco menos. Ahí vamos a bajarle. Ahí más o menos lo dejamos ahí. Este que tenía. Vamos a poner punto 9 también. Y vamos a poner otro. Este ya sería de color negro. Ponemos en punto 9. Y otro más, igual que antes. Ponemos aquí punto 9. Bien, más o menos lo dejamos así. Show alfa. Y le ponemos y así vamos a ponerle el tamaño, que es muy pequeño. Creo que ahí, vale, ahí está bien, vale. Solo dejamos el color, los grays, vale. Y vemos aquí como ya tenemos ya las dos texturas. Por un lado la parte que está de la textura del material quemado, y por otra lo que serían los brillos o la intensidad que tiene la textura de la emisión. Bueno, sería de la parte que está más caliente. Vale, ponemos un emit de 3 y vamos a ponerlo ahí para ver cómo queda lo que sería la brasa. Bien, yo creo que más o menos se queda bien. Vale, lo que sí vamos a hacer va a ser quitar el espécula. Bien, este material de la textura quemada más o menos tiene que ser parecido a lo que sería el color de la ceniza. Vale, lo que pasa es que veo yo, un poco más. Vamos a ponerlo en 1. Este también vamos a ponerlo en 1 y hacemos un render. Bien, más o menos, aunque demasiado. En 1 vamos a poner punto 95 y aquí también vamos a poner punto 95. Hacemos otro render y ya vemos cómo está un poco más oscuro en esa parte. Vamos a poner un poco más, punto 98. Y este también vamos a poner punto 98. Vale, hacemos otro render y ahora lo vamos a dejar así. Bien, así más o menos. Vale, entonces ahora lo que vamos a hacer con esta brasa, ya si queréis podéis hacer otras brasas más de diferente forma. Vale, yo lo voy a dejar así, solamente con esta. Vale, seleccionamos la brasa, nos vamos a las partículas, añadimos partículas, ponemos aquí brasas. Vale, aquí vamos a poner, por ejemplo, vamos a poner 100 partículas, que serían 100 partículas de brasa.
Vamos en volumen, en random. El random este vamos a ponerlo en .5 para que no tenga la misma dirección. Ponemos que no en físicas y le ponemos como object, le ponemos la, ¿cómo se llama? Cubo. Vale, pues le ponemos en object, le ponemos cubo. Vale, ya vemos aquí como aparece por aquí una brasa y vamos a ponerle en Vertex Group, vamos a poner aquí brasas para que solamente la brasa esté en la zona donde pintamos la ceniza. Esto lo quitamos y vamos a ampliarle el tamaño así más o menos. Vale, yo creo que así está bien. Bueno, aquí en Start y en End vamos a poner 1 y vamos a poner de tiempo de vida 300, más o menos lo que queramos que dure el vídeo, la animación. Y ya está, creo que ya está. Tamaño, vamos a poner .5 para que no todas las brasas sean igual de grandes. Y yo creo que 50, vamos a poner un poco más, vamos a poner 200. Ahí está bien. Vamos a hacer un render. Más o menos ya tenemos las brasas por esa parte. Bien, no se nota mucho. Vamos a poner la cámara un poco más cerca. Hacemos otro render. Veamos cómo queda, más o menos. Bien, igual deberíamos de darle un color un poco más claro a lo que sería la textura de quemado, para que más o menos se parezca un poco a lo que sería la ceniza. Así que nos vamos a material, textura y el material de la ceniza. No, de la ceniza no, la brasa. Y le ponemos un poco más de brillo. No sé si así. Vamos a ver. Bien, ya más o menos, ya parece que vale, así ya me gusta un poco más que tenga esa forma. Vale, bien, pues lo vamos a dejar así. Bien, vale, una vez que ya tenemos más o menos las brasas, ya si queréis podéis poner más trozos de madera, podéis poner lo que queráis. Bien, y vamos a hacer una cosa también, a ver si me acuerdo. Seleccionamos la ceniza. Vamos a School Modes, que veo yo que esta parte de lo que sería esta parte de la ceniza es muy recta, así que lo que podemos hacer también con control y vamos a ir recortando un poco para que no sea tan a darle más forma. Ahí un poco más, vamos a abrir un poco de hueco. Más o menos, lo dejamos ahí. Ahí va. Ya está un poco. Lo dejamos por ahí y ya está. Vale. Y también podemos hacerle una cosa, podemos darle un displace. Vamos aquí al modificadores, le damos aquí a displace, aquí le ponemos la textura de la ceniza y aquí en textura coordinada la ponemos V y VMap y el strange pues vamos a bajárselo más o menos para que tenga un poco de altibajos. Entonces ponemos aquí .03 y vamos a ver cómo queda. Vamos un poco
atrás, controlar 0 para dejar la cámara ahí, hacemos un render, vamos a ver cómo queda. Yo creo que esta es un demasiado, poner punto 02. Yo creo que más o menos queda bien. Bien, por todas estas zonas, que hay algún... Vale. Vamos a dejar así. Así ya parece que está un poco mejor. Vale. Pues hasta aquí esta primera parte del tutorial. Yo lo que voy a hacer va a ser poner más trozos de madera, alguna piedra, etcétera, aquí dentro de la ceniza. Y ya nos vemos en la segunda parte. Chao.